Acaba de matar una fortuna, papá. ¿Qué demonios le pasa? Si le resultó ingrato el bastardo, ¿por qué se desquita conmigo? Anoche dije muchas estupideces en la cantina. Si le resultó ingrato el bastardo, ¿por qué se desquita conmigo? Anoche dije muchas estupideces en la cantina. Si le resultó ingrato el bastardo, ¿por qué se desquita conmigo? Anoche dije muchas estupideces en la cantina. ¿Qué demonios le pasa? Si le resultó ingrato el bastardo, ¿por qué se desquita conmigo? Anoche dije muchas estupideces en la cantina. ¿Qué demonios le pasa? Si le resultó ingrato el bastardo, ¿por qué se desquita conmigo? Anoche dije muchas estupideces en la cantina. ¿Qué demonios le pasa? Si le resultó ingrato el bastardo, ¿por qué se desquita conmigo? Anoche dije muchas estupideces en la cantina. ¿Qué demonios le pasa? Si le resultó ingrato el bastardo, ¿por qué se desquita conmigo? Anoche dije muchas estupideces en la cantina. ¿Qué demonios le pasa? Si le resultó ingrato el bastardo, ¿por qué se desquita conmigo? Anoche dije muchas estupideces en la cantina. ¿Qué demonios le pasa? Si le resultó ingrato el bastardo, ¿por qué se desquita conmigo? Anoche dije muchas estupideces en la cantina. Estaba borracho y esa es mi única disculpa. Yo no volveré a referirme